Саастарыттан тутулуга суох үгүс дьон, ол иһигэр оҕолор эмиэ, сүһүөх сис ыарыыларыттан эрэйдэнэллэр, чыпчаал киһи иҥиирин силгэтин, этин-сиинин, ис туругун көннөрөр, бөҕөргөтөр, чэбдигирдэр кулууп Дьокуускайга үлэлээбитэ 2-3 сыл буолла. Чыпчаал физкультурно-чэбдигирдэр кулууп Лена кинотеатр утары турар Холбос дьиэтигэр үлэлиир, Эти-иһиини, һис соноҕосторун, илии-атах сүһүөхтэрин, былчыҥы, иҥиири чөлүгэр түһэрэр сыаллаах уруктаах, туруктарын өссө тупсарар күүһүрдэр инниттэн спордунан дьарыктанар ыччаттар, республикаҕа биллэр спортсменнар эмиэ кэлэн дьарыктанан, эрчиллэн, күүс-уох, сэниэ ылаллар. Туохтартан урата диэн былаана туох били киһини ылаҥҥын барытын дьарыктаан биэххин. Үксэ сискэр үлэлиир, онно сискин эрэ буолбакка хас биирдии сүһүөххүн барытын атаҕын тарбаҕар эрэ дьарыктаммат. Барытын уонна иҥиири иһилгэни кытта үлэлиир. Аны дьиктитэ диэн оҕо кыра оҕо генин сколиоһу аҥайахта тардан көннөрөбүт биһи холобур бу манна. Кыратык радикальный оҕус дьиҥэ. Ол гынан баран олох эффективнай. Барытын биирдэ дьарыктаан би. Аны улаана Динамика диэн эмиэ баар, статика диэн эмиэ баар. Өлүһүн олох дьикти тренажер. Егор Кирсанов сис ыарыыларын көннөрөр үтүөрдэр, истэринэн илии-атах сүһүөхтэринэн эрэйдэнэр дьону сколиозтаах оҕолору кытта үлэлэһэр, уҥуох-сүһүөх эйгэтигэр спортивнай медицинаны баһылаабыт буолан, араас эчийиилэри ылбыт дьону кытта үлэлэһэн үтүөрдүбүтэ элбэх, сүрэх-тымыр быһаарар оруоллаахтар, манна эмиэ улахан суолта ууруллар. Ее периодически можно массажировать. Там можно болезненное место найти и потихоньку это стимулирует сердечную мышцу для того, чтобы выровнять вот эту систему синусоидов. Или можно мизинец тоже вот так немножко Чыпчаал физкультурно-чэбдигирдэр кулуупка 11-дэриттэн 75-лэригэр диэри саастаах сүүһүнэн оҕолор, дьоннор сылдьан туһаммыттар, Тыйыс айылҕалаах Сахабыт сиригэр тулуурдаах, кыайыгас-хотугас буолууну үөскэтэр, сис сүһүөх ыалдьарын тохтотор улахан абыраллаах тренажеру туспутугар туһаныахайыҥ, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.